Hallo, ich begrüße euch ganz herzlich zu einer neuen Lektion Polnisch für Anfänger. Heute Nominativendung der Adjektive, Teil 3. Polski dla początkujących. Określone przymiotniki, część trzecia. Die Nominativendung der Adjektive bei sächlichen Substantiven lautet e. Centrum multimedialne. Centrum multimedialne. Smaczne śniadanie. Smaczne śniadanie. Wygodne łóżko. Wygodne łóżko. Małe dziecko. Małe dziecko. Duże miasto. Duże miasto. Dzikie zwierzę. Dzikie zwierzę. Mądre pytanie. Mądre pytanie. Das war's für heute. Tschö, bis zum nächsten Mal.